Chinga da·o Majomangchi nam·enga. Nokgija brutahani gimin da·o tariengaha, tariengaha, baritangko nikna sikengaha neba. Da·o chinga adita ramako re·angna nanggen, ja·achi re·anggen, debina uko mesokatgen. Mesokatgen biaprangko rama mairokom nirangchimbo. Chinga da·o tariengaha. Baritangko nikna sikengaha na iaba. Nokgijan bataba ja 3 ja 4-rang apangpilaha na, uni gimin nikna sikani gimin da·o re·dila am·enga. Angni ma·jongtang, angni aini abi, uni nokchi nam·enga. Nangja, konde salakbaengade. Mikka waja ong·ode, namkalaichim ramarangde, indiba. Mikka waimna rama daktirmilenga, chirang joksolemnade. Ade, rama rimlan ka·sin nisirengjokna. Kenaba, ka·atna. Ayau, kenade rama inan. Pasti pernah mula. Job card-niba tarina iano sokbakujaenga. NREGS-ni gitaba. Namen namen sangade chi songdongba bostu ong·enga. Salaka ong·ode rimiljachim. Iba da·o mikka waani giminsa rimilaia. Chingna rat sukuljok ong·an. Ian chingni Christmas cha·ronggipa field ian ong·a. Chingni side chibak, chingni gittim chibakni field ong·a. Iano chingade skangoni da·ona kingking Christmas-rangko iano ia field-on cha·enga. Nakeminade ian skul nok donga. Iatoba manderang biaprangde niwatoa an·senga. A·palrang donga. Aro songnok bang·a, bang·ade. Ia rama gital job card-ni gita suengana, ia gita da·o block-rang andamenga. Jamano block-rang anmanjokba na·simangna mesokatgen. Skango chingni chonchonmitingrangode iarangba rongtale dongkamaiachim, da·ode niba darangba iako simsakgipa nirokba dongjaimnade burungra dakaengaha iaba. Aro ian chingni skul nok. Namen songadam chingni songde. Maiko man·gen. Ian chinga da·o sokeminade ma·jongming. Angni ma·jong tanggipaming golpoe regen. Rogen. Biaba nikna sikan simaia re·nara man·jaha biaba. Bilsirang re·angani gimin chingchipakrangni rama namja, rama rimila. Mikkarang wajaosa, ramarang nama ong·osa chingchide iano man·ai bideoni gimin chinga an·tangtangade e-bike rongna rokna nangaia. Ian a·palangna watna dongban ine chingara agana. Maike na·simang na·song side-ni kesa agana iakoba. Uko dongban ine chingara aganaia chingsongode. Demnade uan iako dike kae on·paha. Maiani gita agriculture-ni gita kae on·ama maidakam ma·sijakode. Iako uan chi dim·changemingnade. Uan iano chi ia gitarang gita dike supply ka·aia a·palchina. Ia gita dike supply ka·emna doarataigen. Iakon ua ia a·pal gimikna supply ka·genok. Nangnika tangtang gita gimikan wate ra·angenok. Ian skang angni chon·aoni rogipa ong·a. Da·o bia Robibaroba bide Robibar minggija matchu kane iangenga de. Boningtang ong·a angni ian. Bimingkode aganatjawa. Ian mani ma·ani nok sokna am·engjok. Achakrang sing·soengaha. Ia, sokaha. Sokbajok ian, ma·jongoni nokona. Ma·jong ian. Hai, mani. Ian ma·jongni chawarigipa ong·a ian. Iara nono bi·sa. Namen iako biaba saksa YouTuber-sa biaba. Biaba bini link-ko sabatgen. Ian seng·osa ambigipa, bini knigako sakatengana ia. Ma·jong ian. Mirangba songjokna, chingna. Mai bijakan songaming? Gominda do·o. Mai gominda do·o. Ba sujok jok. Ian sana menjok, ready ong·jok. Mai nok chinga. Ian chinga da·o re·bapilengjok. Ma·jong bang·chini. Aiumnade chingade, da·sio chingni golpoe roarangkode chinga mesokatjaha. Indiba, da·o re·bapilakson na·simangna mesokatenga. Cha·na nangarangko cha·bajok. Te·brongrang cha·jok chingade. Te·brong gittangrang. Anarosrang cha·jok. Last-o uan mirangkoba cha·e re·basangjok. Aro ia maikoba ka·tong on·atakon aganatjawa indiba maia ning·ao donga. Ukode aganatjawa. An·ching da·o nokchina re·bapilaenga. Da·oba uchi mahari ge·sachina re·na nanga. Iaken songna nokna re·baoba indake mahari ma·drangko grongna gita nangaia. Iarangsan da·alni video-de, nisoenggipa sakantikon mitela, changgipino gipin video-rangko upload ka·atgen, uno na·simang niksotaina gita man·gen.